Ok. Bon tardi, bon tardi, tur presente, miembro di prensa, invitadonan, cuerpo, presidente di BIH, presidente di Task Force Carnaval Banda Abou, un bon tardi na boso tur y tambe tur esnan cu ta sigui nos live for di nos paginanan social, website y sobra medianan di comunicacion. Bon bini na nos red di prensa pa loke trata Carnaval di Banda Abou 2026. E motibu di e red di prensa aki ta pa netamente nos duna informashon pa loke trata tur loke ta trata Carnaval di Banda Abou 2026. Pues, mi ta kuminsá e red di prensa aki pasando palabra pa Naisy Yamanica kual ta presidente ku lo kuminsá ku e informashonnan básiko pa ku loke ta trata Marcha Carnaval Banda Abou 2026. Naisy? Sí, bon tardi. Bon tardi ta bai na sí, aquí nos pasa esaki nan ki banda. Así. Sí, bon tardi na tur hende presente. Bon tardi na Sherwin Grunten. Bon tardi na nos personanan di miembro di Cuerpo Policial Kòrsou, nos miembronan di prensa i tur esnan ku ta sigui nos via di social media. Un bon tardi na boso. Danki pa boso presensia akinanan i pa sigui e informashonnan ku nos tei duna na e momentonan aki. Mi kier a djis rekapitulá un ratu. Dos aña pasá, na momento ku gobièrnu a organisá e destaho públiko, Fundashon Viva a bai e destaho públiko di kual a gana esaki. I na e momento ei a instituí e Task Force Carnaval Banda Bou ku ta atendé e ora ei básikamente ku tur loke ku tin di haber ku karnaval di Banda Bou. Pa e aña ku ta bini aki, òf djasabra aki, mirando ku ta nos marcha di karnaval di Banda Bou, esaki ta bai sali dos or di mèrdia. Nos ta kuminsá dos or di mèrdia, nos ta pidi pa tur grupo t'ei dos ora adelantá. Pro, laga nos bisa e vehíkulonan pa nan t'ei dos ora adelantá, e partisipantenan un ora adelantá i pa asina ei e marcha por kuminsá dos ora en punto i e tuma su tempu, kana trankil i yega na final na pòmp di gasolin na Park. Banda di esaki nos tin e parti tambe mesun kos ku aña pasá, nos ta reuní ku e vehíkulonan grandi, bar, trailer, karosa etcetera di nos gruponan di pariba, nos ta bai reuní ku nan atrobe na Capital C i asina ei den un un marcha huntu ku kuerpo polisial bou di eskolta di nan tur hende por yega banda bou. Den un karavana huntu pa asina ei nos por garantisá ku tur vehíkulo t'ei na banda bou na tempu pa por kuminsá e marcha. Pa e parti di e reunion na Capital C pa tur e vehíkulonan, mi ta pasa palabra atrobe pa Eugène pa asina e duna un tiki mas splikashon riba esaki. Danki Nancy. Danki. For di aña pasá nos a kuminsá ku esaki e modelo ku nos ta escort nos trenan pisá pasobra tòg nos purba di yega e parti di komienso na tempu i tambe duna espasio na tur trafikante ku ta bini na bou pa no bai pega e tráfiko i tambe duna trenan oportunidat pasobra nan tambe yega pa e marcha por sali na tempu. Nos tur enfatisá ku ta hopi importante pa grupo di trailer tei presente pa na tempu i tei presente pa nos por kuminsá e marcha. P'esei Task Force huntu ku Puerto ta hasiendo tur e esfuersonan aki pa asina purba garantisá esaki pa asina e marcha por kuminsá na tempu i kaba na tempu segun nos planeá. A manera Nais a bisa wòrdu kaba, e intenshon ta ku nos ta tur grupo ku tin ekipo pisá, por ehèmpel trailer òf ba òf bar, mester reuní na Capital C, esunnan ku ta bini for di pariba, ta reuní na Capital C, einan lo bai tin kolaboradornan presente huntu ku kuerpo polisial pa asina por guia e stoet den un liña pa bai e start na Santa Cruz kaminda e marcha ta kuminsá. Einanan lo hasi e keuring manera nos a papia semper y kisas ta bon pa elabora esaki tambe mesora na esi. Na comienzo di marcha na Punta di Santa Cruz nos ta pasa e parti di keuring. Pues prome cu bai pa nos net tur vehiculo ta pasa e keuring di cuerponan. Bombero, cuerpo policial y sobra cosnan y na momento cu bo pasa Shimaru bai pa nos net. Anto e nanan ta nifiká pa den marcha. Ta hopi importante esaki ta pasobra tur koredó di país ta konta pa bou tambe. Tur trekker i trailer i vehíkulo ku tin marcha mester a pasa keuring pa loke ta Karnaval 2026. Pues esaki nos ta e método aki pa kontrolá esa. Despues di bai pa nos nèt tur vehíkulo ku pasa es nèt ta nifiká ku bo tin keur pa haña bo kòrtòn i bo por ta den marcha di Karnaval di Bandabou 2026. Tin algun puntonan hopi mas importante òf tambe un importante ku mi ta spera mi sòru pa Kuerpo Polisial, pa nos na altura, pa boso na altura i tambe pueblo na altura di e reglanan ku ta vigente pa loke ta marcha karnaval Bandabou 2026. Por ehèmpel esun di vuurwerk i sobrá puntonan. Mi ta spera mi sòru pa Andrew. Un felis tardi di parti tambe pa tur esnan ku ta sigui nos. Ta hopi importante pa nos tene kuenta ku algun punto ku pa marcha di banda abou tambe ta bálido, meskos ku parti pariba. Sigur e aspekto di seguridat den tráfiko ta hopi importante pa nos. Ta p'esei nos ke pidi tur esunnan ku ta bai banda abou pa disfrutá di e karnaval pa tene kuenta ku no bo por haña bo e situashon kaminda ku e vehíkulonan pisá aki òf ku no ta kore tantu duru manera trailernan, bar, karosa etc. Lo ta riba e ruta aki pa asina nan por bai karnaval. Pues pa bo no haña bo pika den tráfiko, sali kas tempan pa asina ei bo por ubika bo mes fásilmente i kómodamente na e sitio kaminda ku bo ta haña ta mas adekuá pa bo para i disfrutá di karnaval. Den mes orosea ta bon pa nos indiká tambe ku e parti di prekario no ta konta pa banda bon. Pues esei ta nifiká ku bo no por hasi un apelashon òf obligá un hende ku ta para kaminda ku por ta abo para semper pa para einan. Nos sa ku den eksperensha ku nos den pasado último añanan ku nos ta haña nos komo pueblo polisial diferente bia mester intermediá pasobra un hende ta bisa semper na parinan pero ta yega lat haña otro hende pará kaba anto hende tin ku move dje. Pues tene kuenta ku e parti aki di prekario no ta konta pa abou, pues si bo ke bo sitio pa bo para bini trempan ya asina ei bo por akomodá bo mes. Un, loke nos ke pidi tambe, sigur hendenan ku ta manehá vehíkulo, nos sa ku ta un fiesta e ta, i e fiestanan ke hopi bia ta bai kombiná ku uso di alkohòl. Nos ke pidi enkaresidamente, si bo ta bai konsumí alkohòl, por fabor, No wak ku hende manehá pa bo òf hasi uso di transporte públiko pa bo yega bo kas, pasobra esaki por okashoná aksidente. Tambe ora di bini riba bèk nos ta mira tin hopi aksidente último añanan ta tuma lugá pa motibu ku vehíkulonan ta pasa filanan largu riba kaminda di banda bou. Tene kuenta ku si bo skohe na sali for di banda bou Na momento ku ya e karnaval a kaba òf ya kaba tin sierto di e trailernan ta bini ariba, bo ta bai haña bo indudablemente den fila. Pues si bo skohe pa ta den e fila ei, keda den e fila, no bai pasa filanan grandi di vehíkulo di bòk òf di seru riba kaminda di banda abou, pues bo ta haña bo fásilmente ku vehíkulo ta den direkshon kontrario ku tur e konsekuensha ku esakinan por tin. Otro kondishon tambe ta pa no para riba asera sigur kaminda ku tin krenku. E parti na Bato e ilustrá ku a trese masha bunita un infrastruktura pa krenku, pues no stashoná nada, no bota nada riba e parti ei pasobra nos lo kita un vehíkulo, nos ta tou un vehíkulo bai kuné. Vehíkulonan mal stashoná ta wòrdu di tou riba gastu i rísiko di e doño di vehíkulo i despues bo por tuma esaki pagando e kran i tambe eventualmente e but ku bo ta haña pa e hecho ku bo a stashoná mal. Nos lo hasi uso pa tur esunnan ku ta. bai wak karnaval públiko por hasi uso di e number nuebe diesinku, ta un number ku un ora promé ku marcha kuminsá te ku un ora despues ku marcha finalisá por hasi uso di e number 915 ku ta kompletamente grátis tambe pa asina ei si bo tin kalke informashon òf bo mester di asistensia pero ku ta relashoná ku marcha di Banda Bou, bo por hasi esei early na 915. Naturalmente nos otro numbernan 911 i 997 tambe ta keda vigente, pero 915 ta un number èkstra ku nos a pone pa kasonan ku ta relashoná direktamente ku marcha di Banda Bou. Tene kuenta ku algun bes sintió mes mesun kos ku pariba lo konta pa pabou tambe. E ta konta pa tantu públiko, pero e ta konta tambe pa partisipantenan, músikonan, trenernan ku ta forma parti di e marcha di karnaval. Ami ta esun ku ta enkargá na nomber di Kuerpo Polisial ku koordinashon di tur e marchanan di karnaval, tantu esnan pariba komo esun di banda abou. Mi ke djis ainda un dis, un dos, tres bira kos mas na lokual ku Imro a papia kaba. Unu ta e parti kaminda ku durante di apertura di karnaval i ta tin un despues di tumba tambe ta tin un par di insidente. Mi ke atvertí Vitrenpan ku nos lo no bai tolerá pa tantu músikonan i komo esnan kante kaminda ta provoká Situashonnan kaminda ku ta haña músikonan ta bai sali fen un kueru i bo ta haña ku interkambio di palabra ku tur kosnan sobrá ku sosodé disi. Otro kos mas ku nos a wak hopi severamente riba dje ta nos vianan ku nos ta usa pa den ora di emergensia. Mi por menshoná unu ku ta esun kaminda ku ta kore patras di Ora bo drenta na brandweer barco di sali te na caminda di Amasero di Molina. Nos ta dolorá hopi aña caba tantu durante di marcha carnaval di Ceú cu practicamente sucede algo ni ambulance ni polis ni niun di e vehiculonan di emergencia lo no por pasa. E ta bon pa menciona cu esey tambe ta un di e vianan cu nos ta usa pa si algo pasa cu un di e vehiculonan cu ta den marcha nos por saca nan. Anto kada bia di nobo nos topa ku e nan ta pone outo kon ku ta riba e kaminda ei i ta soba ku nos lo no por hasi uso di e via ei. Otro kos mas, si esnan ku bai banda bo por ripará ku den e bògt dilanti kaminda MCB Bank tabata antes, nos a pone porko barí for di un dos tres siman pasá ei. Dikon? Bon pa e menshoná esaki, pasobra tin anda hopi pregunta over di esei. Bo por para einan, tur hende por para einan, pero no por construi nada den e bògt ei. Dikon? Pasobra nos ta por enkontrá tur hende nobo ku hopi bia e trailernan tin bia awor aki nan ta construi nan hopi largu, nan tin difikultat pa ku e bògt ei. Anto ora ku nan tin difikultat pa ku e bògt ei, ora e shofer blòkia e trekker, E trailer ei ta hala mi pega riba e traject ei, anto si tin algo construi einan bo no por bai kita e traject, ku konsekuensia ku sea ku e trailer bo tin chèns e ta primi hende einan si no bo paga tinu. I es mas, un trailer ku tur e lokual ke tin construi riba dje bo no por bèk e trailer ei. Ta p'esei nos a obtene aki pa pone e barinan einan pa tur hende sa ku No por construi nada riba e alcera einan, pero solamente hende na pia por para. Nos tin pensa tambe, mi no sa ku ta mihó of ta otro meta tuma lugar net dilanti di MCB Bank e caminda cu e sede tas for Banco Boca. Tur aña nobo nos ta pidi pa no parkera niun vehiculo dilanti einan, pero tog bo ta den aña un ta yega por ehemplo firma lugar, bin pone un pick-up, un ta babay. Tin bia nos ta haña sa despues di ken nos ta papia nan di kita nan, pero tin bia bo no haña sa di ken. Tene kuenta ku manera mi desviá di nos bisa ora di nos lo laga kan kita e vehíkulonan i e gastunan ku ta bai kompañá huntu ku e kitamentu di vehíkulo ei ta bo mes tin ku karg'é. Anto e no ta barato tampoco. Mi ta kere ku mi bisa sufisiente i mi no a lubidá nada. Mi ta kere si, si ta bon pa menshoná si. Tene kuenta ku manera e último vehíkulo pasa kaminda ku ta, no por tin mas muzik despues di e último vehíkulo ei. Anto otro kos tambe mi gusta referá na kasa, anto mi no ke bini un fenómeno ku tin tiramentu di vuurwerk dor di sierto gruponan durante marcha. Lo bo menshoná ku aña pasá nos a sanshoná un grupo i e aña aki tambe nos lo hasié den sentido ku si gara un grupo ta tira vuurwerk durante marcha bo tin ku bai final sin muzik. So nos ta para e muzik mesora anto bo ta bai sin muzik. Tene kuenta ku e kos ta hopi peligroso, so ta hopi hende tin huntu riba otro i e vuurwerk ei ta hende a konstruí. Anto e por sali nèt robes di lokual pa plania esaki, konsekuensianan ku nos yu no ke. Danki. Danki Danki pa e palabranan, danki pa tur e tempunan ku nan ta sinti ta ta marcha Karnaval Banda 2026. Mesora mi a pasa pa ronda di pregunta, si tin pregunta. Kaso nos lo tene esaki, si tin hende tin pregunta, si, señor Luis. Si, e karnaval di skol ta bai hèk gratis si òf no? Anto e parti seramentu kar, Retorno di Wili será e promé parti na kuminsamentu pa Hende sa te ki ora di bo haña akseso na e área. Nan mi kise pidi e pregunta pa su gran entende ku ta bai tin marcha di skol e aña aki, pero mi laga Nancy kontestá, mi ta papia di parti di Willy. Nancy? Sí. Manera Bas menshon di dje, sí, nan pasa e mic. Sí, e marcha di skolnan, manera nos a kustumbrá pa hopi aña kaba, esaki tabata un un dje aktividatnan èkstra durante di e temporada di karnaval, spesialmente pa Banda Bou. Aña pasá, na momentu ku nos a haña e mandato, nos a sinta ku un komishon di dosente, di kual nan a traha huntu ku nos pa por a logra hasi e marcha posibel. E aña aki atrobe nos a kuminsá for di trempan, nos a trata di logra keda kla ku e fondonan na tempu, lamentablemente nos no a logra esaki na tempu i konhuntamente huntu ku e dosentenan e ora ei a disidí ku laga nos warda un ratu ku esaki. Sí, ku e promesa ku nos ta reuní bèk despues di e temporada di karnaval aki, pa asina ei huntu ku e dosentenan, huntu ku e skolnan, nos traha riba un plan stratégiko pa asina ei nos por mantené i garantisá kontinuashon di e marcha di skol aki. Ta pasa pa e punto di seramentu di e tòg di Willy. Ok, importante pa bisa e parti di seramentu di kaya, mi ke referí prede na e dekreto ku ta pone riba nos Facebook, pero for di djesnuebe mainta e kayanan prinsipal ta kuminsá wòrdu será. Barber na Weg na Westpoort, altura di Barber 61, ta kas di polis. Einan ta wòrdu será djesnuebe di mainta i sigur e partinan kaminda di kaya, kaminda ku ta retorno di mas abou, kaminda ku e vehíkulonan tin ku bai posishoná pa sali, tambe ta wòrdu será djesnuebe. E otro partinan di e ruta ta wòrdu será un tiki mas lat ku ta djesoso riba dia i tambe tur e, laga nos bisa, e kayanan ku ta sali Riba e ruta di e marcha tambe ta wòrdu será djesoso di dia, un dia mas pa e salida i sigur e parti di wèg ta responde ta bini abou, esei nos a sera e for di djesnòbe di dia. Ta konta pa banda abou i pa riba. Dus ora di karnaval. karnaval di Banda Abou tambe, e mesun number 985 ei ta pa kasonan ku ta relashoná ku karnaval i esei ta e number ku ta drenta serka nos den sentro di komando. Tin mas pregunta? No hay? Ok, mi ta pasa palabra pa Nancy pa trata cuanto grupo, cuanto DJ y demas. Danki. Um, pa e carnaval aki nos tin un total di 14 grupo. Na Banda Bou tambe nos por mira un kaida leve den e kantidat di gruponan, meskos ku a sosodé pariba tambe. Prinsipalmente e gruponan di tiner ku hopi bia ta bini na Banda Bou i tambe e esunnan hubenil. Pero e ora pa e aña aki nos tin un total di dieskuater grupo. Nos tin kuater grupo ku ta di Banda Bou mes, kual nos ta sumamente kontentu i orguyoso di nan, mirando ku aña pasá nos a kuminsá ku e proyekto Kreando Karnavalistanan Nobo, di kua nos komo Task Force nos a bai bèk den bario, bai bèk serka lidernan ku ántes tabata tin grupo di karnaval di Banda Bou, tambe lidernan di bario, otro personanan ku ta interesá. I asina ei ku e supòrt di Task Force Carnaval Banda Bou pa nan por a lanta un un grupo i nos ta sumamente kontentu ku e personanan aki ta mantené e gruponan i tambe tin gruponan nobo ku ta interesá pa por kuminsá den e añanan ku ta bin. Semper bai nos porta ta habrí pa duna nan konseho, pa duna nan tep pa asina ei nan por lanta e grupo pero tambe hopi importante pa mantené esaki. Danki Nancy. Tin mas pregunta? Ok, si no tin mas pregunta. No? Sí? Mi kier a pasa último palabra pa entre el cuerpo policial, vamos a pasar pa Nancy y despues en el cuerpo pa nos clausura e prensa y tambe duna um, Pa deseá tur di Kòrsou un felis Nacional. Ku dos mi pasa palabra pa KPC, pa di las palabra, pa nos sera ku e prensa. Solidario. Bon, nos tin promé marcha kaba, ku ta e marcha hubenil ta bai den hopi bon esfera. Nos no tin duda ku e marchanan ku ta sigui, entre otro esun di Banda Bou tambe, Lo bira un marcha eksitoso, naturalmente ku partisipashon pero tambe komportashon di tur hende. Laga nos komportá, laga nos gosa, disfrutá na midí i asina ei nos ta evitá ku nos ta haña nos ku situashonnan lamentabel. E keda un fiesta memorabel i asina ei nos por ta garantisá tambe ku e òrdu ta keda establesé durante di e marcha. Danki Enoch. Nos a laga Nancy mesora. Nancy? Sí, danki Jean. Mi tambe kier a agradisí tur esnan presente i esnan ku ta sigui nos via di kas. Danki pa boso presensia. Nos ta warda bosnan djasabra awor, dos or di merdia. E marcha ta sali 14 grupo riba ruta i tambe mi ke tuma un momento pa nos gradisí nos sponsornan, Gobièrnu di Kòrsou, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, CTB, Curoil NV, Kunuku Aqua Resort, Tui Blue, FBTT Tours, Bou Palu Snack, California Supermarket, Pump Station Barber, Fourth of July Snack, Red on Track, Montana Beer, Bouwvrij Agencies i tambe Quota Club. Nos ta warda boso tur djasabra awor i mi tambe ta tuma e oportunidat pa desea bosnan felis Carnaval. Danki. Danki Nancy. Pasa palabra pa meneer Burger di parti di Beehives. Burger? Sí. Bom, estar na mostrador di prensa. Di parti di Beehives, mi quer la nos kuminsá na yama Task Force Banda Bou pabien, mi logra aki un aña mas. Nos sa kon duro Task Force ta trahando pa mantené Carnaval di Banda Bou. E un mas duru ku trata na engrandesé e karnaval di Banda Bou i bini nivel nos a kustumá mira. Pronto esei ta na kaminda, nos sa ku e trabou ta ta duru, e kaminda ta largu, pero nos ta bai yega. Ku sosten sigur di biahes, nos ta bai yega kaminda e karnaval tabata den su den su momentonan di gloria. Pero di banda riba, laga nos no sa di ta sabra awor masalmente trempan for e kas pasobra nos ban sostené e karnaval di Banda Bou. Karnaval di Banda Bou ta karnaval di mas bieu, si nan karnaval a kuminsá, ban sostené e karnaval di Banda Bou, ban sali kas trempan pa evitá tur e fila, tur e purá, tur e peligronan ku por surgi na momento ku bo tin purá riba kaminda pa bo yega, ban trempan, ban sostené masalmente e karnaval aki Asina ei, duna Banda Bou tambe sosten ku nan meresé. Felis Karnaval di Banda Bou di parti di Aris, un bia mas Kòrsou, Karnaval di Banda Bou meresé bo sosten, ban p'e. Danki meneer Burton. I di e manera aki mi ta gradisé tur presente ku ta bin awe na e reunion di prensa di parti Task Force Karnaval di Banda Bou i nos ta konta ku boso presensia djasabra awor 14 februari Na Carnaval di Banda Bou 2026 ku tei pa keda. Nan di nos anto, nos ta topa.